čujem. Priče su moja hrana. Vuk koji je volio drveće. Bio je jednom jedan vuk koji je volio drveće. Poznavao je svako stablo u svojoj šumi. Pozdravljao ih je kad je šetao. Više od ičega volio se ispružiti i promatrati kako lišće mijenja boju s protokom vremena. Zvao se Vuk. Tog je jutra Vuk tražio kupine u šumi. Iza jednog grma naglo zastane. Pred njim je zjapila rupa. Znatiželja mu nije dala mira i Vuk je nastavio dalje kad li upadne u drugu rupu. Ma što se to događa? Mrmljao je podižući se. Gdje je nestalo drveće? Tada ugleda ne jednu, nego 20 rupa u zemlji. I svuda naokolo polomljene grane, zgaženo lišće. Drveće je bilo iščupano, a šuma uništena. Vuk sjedne na jedan panj. Bio je vrlo tužan, ali i bijesan. Tko je ovo napravio i zašto? Na putu kući Vuk zastane kod medvjeda. Oni su upravo vrtlarili u svojem povrtnjaku. Netko je iščupao stabla u šumi, započne Vuk. Jeste li to bili vi? Naravno da nismo, zgrozio se tata medvjed. Stabla su dom pticama, kukcima, gljivama. Šuma zadržava vodu, osvježava nas kad je vruće, nastavila je mama medvjed. Drveće je zeleno, lijepo, zaključila je beba medvjed. Malo dalje Vuk je naletio na ekipu dabrova. Iščupali drveće, čudio se njihov šef. Mi, gospodine, poštujemo šumu. Služimo se samo drvećem koju smo sami zasadili. Svi znaju da je drveće dragocjeno, dodao je jedan od radnika. Zahvaljujući njemu dišemo bolji zrak. Ali netko se ipak okomio na šumu, njuškao je sumljičavo Vuk. I ja ću ga pronaći. Na rijeci su se Vučica i gospođica Jeti mirno kupale. Vuk im priđe i krene. Netko čupa stabla s korijenjem u šumi. Da to nisi možda bila ti, Jeti? Ulovio te napade bijesa. Samo znaš optuživati, izživcirala se Vučica. Ali što ti radiš za to drveće, osim što mu se diviš? Vuk posramljeno pogne glavu. Njegova prijateljica ima pravo. Ali ovaj put će djelovati. Kad je pala noć, Vuk se smjestio na čistinu, odlučan u namjeri da rasvijetli misterij. On će paziti na šumu. Čim je to rekao, zaspao je. Probudili su ga tanki glasići. Dođi stavi to tu lijevo. A gdje idemo? Dođi ovdje sa mnom. Vukonjaci, mrmljao je Vuk. Sigurno sanjam. Kad ga je čula, grupica se u strahu raštrkala po travi. Vratite se, zagrmila je glavna vukonjakica. Ovaj Vuk može spasiti šumu. Znate li vi tko čupa drveće? Uzviknuo je Vuk. Slijedi nas i vidjet ćeš. Vukonjaci su poveli Vuka dublje u šumu. Skriven iza visokog bora ugledao je strašan stroj. Grabio i čupao stabla s korijenjem bez milosti. Lud od bijesa, Vuk je skočio kako bi zaustavio zvjerstvo. Ali velika klješta ulovila su ga i prenijela preko šume. Stroj se zaustavio pokraj nekog kamiona. Krov se otvorio i Vuk je ubačen unutra. Bio je zarobljen. Tijekom noći vrata kamiona su se otvorila i grozan lik prišao je kavezu. Što si mislio napraviti? Gunđao je. Zaustaviti me. Nemate pravo dirati drveće, planuo je Vuk. Stabla su živa bića. Ona mi daju svježi biljni sok. Nasmijao je se veliki mutni Vuk stajući za štednjak. Dodam malo šećera, bojila, zagrijem sve i dobijem slasnu šećernu vatu. S tvojom šumom zaradit ću hrpu novaca. Kad je svanulo, veliki mutni Vuk otvorio je svoj kamion i počeo vikati. Čujte i počujte, stanovnici šume. Dođite kušati moju šećernu vatu. Niska cijena, odličan okus. Znatiželjnici su brzo pohrlili. Svi su željeli probati šećernu vatu. Zgrožen, Vuk je prodrmao rešetke svojega kaveza. Cijela je šuma opasnosti. Mora upozoriti ostale. Mirno, šaptao je tihi glasić. Evo ključa. Bježi, računamo na tebe.
Vuk klizne iz kamiona i nestane pod lišćem. Probudio je svoje prijatelje i objasnio im situaciju. Kad je završio, gospođica Jeti uzvikne: I ja bi rado kušala šećernu vatu. Ništa nisi shvatila, korio je Vuk. Bi li ti voljela da tvoja Himalaja postane tvornica šećerne vate? Nisam razmislila, ispričala se Jeti. Moramo otjerati tog zlikovca iz naše šume. Točno tako, reče Vuk. A ovo je moj plan. Za manje vremena nego što treba da se slisti šećerna vata, gospođica Jeti prerušila se u šumsko čudovište. Bijeli Vuk izradio je zastrašujuću masku. Debeli Luo zamiješao je kričavo zelenu boju, Jozo je obojio Jeti, a Vučica je namazala nokte svojim lakom. Pazi da ne priđeš rub, upozorila ju je Jeti. Mrzim neuredno nanesen lak. Za kraj, Alfred je otišao nabrati golemi buket koprive. Sad ti nastupaš, Jeti, reče zadovoljno Vuk. Budi strašnija no ikad. Prijatelji su sa sigurne udaljenosti gledali kako Jeti izlijeće pred kamion. Veliki mutni Vuk upravo je brojio novce. Gospođica Jeti prišla mu je i zaurlala iz sve glasa. Ja sam šumsko čudovište. Ozlijedio si moje drveće. Sad ćeš to platiti. U isti čas šumska stabla su uz zastrašujuću buku protresla svoje krošnje. Veliki mutni Vuk je ustao, dršćući cijelim tijelom. Sram te bilo, bijedni crvuljče, grmila je gospođica Jeti. Kročiš li još jedanput nogom u moju šumu, napravit ću od tebe vuči pire. Zlikovac pobježe, prestravljen, i nikad ga više nisu vidjeli. Kako bi proslavili pobjedu, vukovi su priredili veselu gozbu. Kad je bilo vrijeme za desert, Vukonjakica zazvoni po čaši. Hvala, prijatelji. Zahvaljujući vama, šuma je spašena. Evo jedno sjeme. Zasadi ga u spomen na današnji dan, Vuče, i vidjet ćeš koje će ti veličanstveno stablo dati. Hvala ti što me slušaš.